Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali kumatisanayambe naye mitu yake. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo amene amagulitsa mabero azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ntchito yosamutsa anthu amene akufuna kudzavotera malo ena kupatula amene analembetsera pa chisankho cha pa 16 September yayamba bwino. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo ya akazi Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2. Mu nkhani yathu yoyamba, nduna ya zamalonda yati boma lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunikira kwambiri mdziko muno, kuphatikizirapo amene amagulitsa mabero azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Agwengwe anena izi ku nyumba ya malamulo pamene iwo pamodzi ndi nduna zina za boma anakumana ndi ochita malonda akaunjika omwe anapita ku nyumba ya malamulo kukadandaula pakukwera kwa mitengo. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Patatha maola akuluakulu a boma komanso ochita malonda awo asanakambirane zogwirika ndi kupeza yankho pa zakukwera kwa mitengo ya zinthu, atsogoleri ochita malonda awa anakumana ndi nduna za boma kuti apeze mayankho ogwirika pa nkhaniyi. Malinga ndi ochita malonda awa, iwo anachita izi kutsatira zikalata zomwe analembera unduna za malonda komanso bungwe loona za mpikisano pa malonda mwa ena zomwe ati sizinaphule kanthu. Malinga ndi mmodzi mwa apampandowa, ochita malonda achimwenye ngakhalenso ochokera ku dziko la China akukweza mitengo ya mabero azovala zakaunjika pafupi zomwe ati akukhulupirira kuti akubisala ku vuto lakusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchepa kwa mphamvu ya ndalama yakwacha. Iwo ati izi zikukhudza miyoyo yawo poti amadalira malonda awowa kuti adye tsiku ndi tsiku. Mkuyankha kwawo pa nkhaniyi, nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe ati boma likuwunika magawo ofunika kwambiri. Iwo ati boma lipereka ndalama zakunja kwa makampani omwe amaoda zinthu kunja komanso makampani opanga zinthu zofunika mdziko muno monga sopo, mafuta ophikira, ufa, mchere, ufa wa buledi komanso zakudya za nkhuku kuti katundu wawo adzikhala pa mtengo ovomerezeka wa boma. Iwo ati boma lidzilondoloza ndalamazi ndipo cholinga chawo nchoti mitengo ya zinthu itsike kufika pomwe inalili mwezi wa Disemba chaka chatha. Ndunayi ati achita izi pofuna kuonetsetsa kuti makampaniwa sakupititsanso ndalamazi pa misika yosavomerezeka yomwe amayitcha black market pa Chingerezi, poti ati ndi yomwe ikuchititsa kuti ndalamazi zidzisowa ndipo katundu adzikwera mtengo. Kuphatikiza apo, Agwengwe ati ndunawo walandanso ziphaso zomwe anthu omwe amagulitsa katunduyu amagwiritsa ntchito ndipo azidzipereka kwa makampani kapena ochita malonda okhawo omwe avomere ndi kutsatira ndondomeko zomwe boma lakhazikitsazi. Agwengwe atsimikiziranso ochita malondawa kuti boma liwunikanso ndi kukhwimitsa malamulo omwe akukhudza ndondomeko yoyika mitengo pa malonda kuti vuto lokweza zinthu mwachisawawa lichepe. Pamene timakonza ripotili, mbali zonse zinali zikukambiranabe kuti apeze yankho logwirika pa nkhaniyi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nthumwi za nthambi yotolera misonkho ya maiko a Malawi, Zambia komanso Mozambiki zatsindika kufunika kokhala ndi maofesi ena aboma mzipata zolowera ndi kutulukira maikowa kuti ochita malonda asamachedwe. Nthumwi izi zayankhula izi zitayendera zipata za dziko la Malawi komanso za Zambia, za Mchinji ndi Mwami, kumene anakaona amene nthambi zosiyanasiyana za boma la Zambia komanso Malawi zikuthandizira ochita malonda pa malowa. Yamikani Simutowe walemba ripoti limene akuwerenga ndi Patrick Dambula. Maiko a Malawi, Mozambiki ndi Zambia ali pa mgwirizano otukula ntchito za malonda pokhazikitsa ndondomeko komanso njira zothandizira ochita malonda kuti adzidutsa maiko amenewa mosavuta komanso mwachangu. Ichi ndiye chifukwa chake dziko la Malawi limalumikizana komanso kugawana uthenga okhudza katundu olowa kapena kutuluka ndi dziko la Zambia kudzera mu njira zamakono pa chipata cha Mwami ndi Mchinji. Mmodzi mwa akuluakulu aku Malawi Revenue Authority a Joseph Khonje wati maikowa akugwira ntchito limodzi kuti athetse zotsamwitsa zomwe zimachedwetsa ochita malonda m'malowa
kotero ati anayendera malowa kuti anzawo ochokera ku Mozambique aphunzire kuchokera pa mgwirizano omwe ulipo pakati pa Zambia ndi Malawi. Chachikulu kwambiri kunali kubweretsa anzathu ochokera mu mayiko a ku Mozambique ndi Zambia, makamaka ku Mozambique, kuti azaone mmene tinapangira implement one stop border post pakati pa Malawi ndi Zambia. Tikupanga izizi pa zifukwa zokuti panopo tili pa ndondomeko yofuna kuti tilumikizane ndi anzathu a ku Mozambique kuonesesa kuti ntchito za customs zikuyenda bwino polumikiza ma system amene timagwisa ntchito potolera misonkho komanso amene timapangira kuti business ya customs pa border iziyenda bwino. Yemwe anatsogolera nthumwi za dziko la Mozambique, Oshivaldo Correa, wati nawo akufuna akhale ndi mgwirizano wabwino ndi mayiko a Malawi komanso Zambia pokhazikitsa ndondomeko komanso kulumikiza njira zamakono zomwe amagwiritsa ntchito powonkhetsa komanso kutolera msonkho pa katundu ochokera m'mayiko ena. Yemwe anayimira bungwe lotolera misonkho mdziko la Zambia, Amazuwa Simalawe, wati akhala akuunikabe madera omwe mayikowo akuyenera kukonza kuti ntchito zawo zotumikira anthu ochita malonda zipite patsogolo. Ndi thandizo la ndalama zochokera ku World Bank, Malawi, Mozambique komanso Zambia akangalika kukhazikitsa zipata zamakono kuti anthu asamataye nthawi komanso ndalama kamba kochedwa podutsa mzipata za mayikowa. Boma lati ntchito yoyendera makampani amene unduna wa ntchito wakhala ukuchita ndiyogwirana ndi malamulo a dziko lino. Ilo lati ntchitoyi sikupereka mantha kwa omwe anabwera kudzachita malonda mdziko muno. Nduna ya za ntchito a Vitumbiko Mumba yanena izi pa msonkhano wolemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Amumba ati ntchito yoyendera makampani ikubala zipatso pomwe ni kampani zina akweza malipiro wa ogwira ntchito awo. Ena alemba ntchito yokhazikika anthu omwe akhala kugwira ntchito mwaganyu kwa nthawi yayitali, komanso ena akonza zina ndi zina zolakwika. Komabe Amumba ati nzokhumudwitsa kuti kampani ina inakaneneza boma la Malawi ku dziko lina ikuwaphwanyira malamulo ochitira malonda. Ndunayi ati boma silingalole Amalawi aziponderezedwa pa ntchito. Ma employers ena amapangira dala kuti apondereze anthu andi suti amadziwa ndi dala ena amanamira dala kuti tapita ku estate munthu akuti akuti ndi chimbuzi tili ndi shedi kuita pa mano paja shedi palibe, madzi chisime palibe, kwinako noti it was very sad na kuti akuthira ma chemicals ati pa nsinjo omwe anthu otunga madzi okumwa. Pakadali pano ndunayi atinso theka la gulu loyamba lomwe linapita mdziko la Israel kukagwira ntchito m'minda linathawa nkuyamba uvenda. Ntchito ya ulimi siyamayo. Umuntu umamvera Tupac sujinaiti ukagwira ku farm. Let's be honest, ndiye gulu loyamba kuti akuti ntchito ku Israel mayo nkati momwe yacha ndiraiki apita kuti ku Israel sangakwanise ena ndena, you know. I think the recruitment process ikhale very panopa tupanga ndimene kuti recruitment process ikhale yoti anthu amene angagwira ya ulimi. Nduna ya za ntchitoyi inanenanso kuti boma laonjezera ophunzira omwe amapita msukulu za luso la manja kuchoka pongoposera 2,000 kufika 7,000 kuti luso la manja la chinyamata litukuke. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso nduna yona za maphunziro apamwamba a Jessica Bwira anali nawo pa msonkhano wa atola nkhaniwu. Austin Fukula, NBC. Bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati ntchito yosamutsa anthu amene akufuna kudzavotera malo ena kupatula amene analembetsera pa chisankho cha pa 16 September yayamba bwino. Mmodzi mwa makomishonala a bungwe la MEC a Francis Kasaira wanena izi atendera malo ena amene ntchitoyi ikugwiridwa mboma la Phalombe. Charles Pensulo walemba ripoti. Bungwe la MEC layamba ntchito yosamutsa mkaundula wa mavoti maina anthu omwe asamukira madera ena ndipo akuona kuti adzavotera komweko osati komwe analembetsera. Ndipo poyankhula pomwe anayendera malo ena komwe kukuchitika ntchitoyi mboma la Phalombe, Akasaira apempha anthu onse omwe asamuka pa zifukwa zosiyanasiyana kuti agwiritse ntchito mpatawu kamba kuti palibenso kuonjezera nthawi. Akasaira akumbutsanso anthu kuti ndondomekoyi ndi yosamutsa okhawo amene analembetsa mkaundula wa mavoti. Mwayi woti tidzaonjezere kukhala kulibe.
masiku amene tapereka ndi atatu opangira transfer tena kukhala ndi ndondomeko yoyenerera kuti tima transfers achitike tikachoka mwa transfers tena kubweresanso register yonse tikatero nditibwerera kukapanga final register ndiye tikatseka tatseka. Ndipo pa ulendowu zinaonesa kuti ndi anthu ochepa kwambiri omwe amabwera kudzatsamusa mayina awo. Ndipo pa nkhani ya kuchepa kwa anthuwo akasayira anayankhula motere: ntchito yayamba bwino, ikuyenda bwino, takhutira, sitikuyembekezera kuti tione anthu opanga transfer ambirimbiri. Zikatero tikapo ma question marks tidabwapo. Ifeyo tunena kuti opanga transfer akhale okhawo kuti asamuka kumene ankakhala nthawi imeneyo abwera kudera lina, mwina abwerera kwawo kapena fecha ntchito asamusidwa. Ntchito yosamutsa anthu omwe akufuna kudzavotera malo ena kupatula komwe analembetsera pa chisankho cha pa 16 Septemba ichitika m'magawo atatu. Gawo loyamba lomwe layamba lachiwiri pa 25 Februwale lichitika kwa masiku atatu ndipo litha lachinayi pa 27 Februwale. Gawo loyambali likuchitika m'maboma achitipa, Karonga, tauni ya Karonga, mumzinda wa Nzuzu, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe, Balaka ndi Mulanje. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchitisa chisankho chapatatu pa 16 Septemba chaka chino. Kuchokera kuno ku Phalombe ndine Charles Pensulo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo amene amagulitsa mabero azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ntchito yosamutsa anthu amene akufuna kudzavotera malo ena kupatula amene analembetsera pa chisankho cha pa 16 Septemba yayamba bwino. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero ampira wa miyendo ya akazi Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2. Popitirira ndi nkhanizi, unduna wa zamtengatenga ndi ntchito wati padakali pano boma lapeza ndalama kuchokera ku bungwe la World Bank zomwe zigwira ntchito pokonza misewu ina mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna mu undunawu Peter Dimba wanena izi poyankhapo pa mafunso ochokera kwa aphungu a nyumba ya malamulo pa ntchito yomanga misewu madera osiyanasiyana. Trust Office walemba ripoti. Mafunso ochokera kwa phungu wa Rumpi West, Tolo Central, Mulanje Pasani mwa ena anaonikira zakufunika kwa misewu yabwino madera ambiri mdziko muno, ndipo phungu amangochi Malombe Misolo Musakapichira anaonjezeranso zakufunika kwa msewu amangochi Malombe omwe ati ndi ofunika polimbikitsa ntchito za ulimi mderali. Msewu umene umathandiza anthu ambiri, msewu ofunika kwambiri. Ndiye msewu ndikumauchulachula ifoti ineyo even kulowa parliament cholinga changa chenicheni chimene nalowera kutaona kuti msewu umenewu siuli bwino ndi chimene chinandilowesa parliament muno. Ndipo wachiwiri kwa nduna za mtengatenga Peter Dimba wauza nyumbayi kuti boma lapeza kale ndalama kuchokera ku bungwe la World Bank komanso lika padera ndalama zina kuchokera ku ndondomeko ya zachuma kuti likonze misewu ina mdziko muno. Tipenda kuyika ndalama zochuluka mbudget mwathu na kuti tikango this is a budget misewu imene itamange kwambiri. Komanso anazafunsa ena za misewu ochokera Lilongwe kafika Blantyre komanso ngakhale Uzomba. Natsimikizira nena kuti kamba pano tindi contractor amene wayambapo ntchito yopanga pothole patching misewu wathu umenewu. Komano nkhani yabwino kwambiri ndionena kuti msewu ochokera pansipe panchewu kudusa Chingeni ukafika Balaka mpaka kuliwonde tikunena pano ndio kuti contractor wamanga kale kampu pa ground. Aphungu a nyumba ya malamuloyi anayimitsa ntchito yawo mwachangu kuti atsogoleri a nyumbayi aunike madandaulo a anthu ochita malonda mu mzinda wa Lilongwe omwe anati katundu akukwera mitengo zomwenso zikukhuza ntchito zawo za malonda. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lalimbikitsa amayi kuti akhale ndi chidwi chotenga nawo ndalama za ngongole ku thumba la bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF kuti amayiwa athandizike pachuma kudzera mu ntchito za ulimi.
Wachiwiri kwa nduna yoona za ubale wa maiko a Patricia Kayinga Nangozo alankhula izi m'boma la Machinga kumene anali nawo pa ulendo oyendera alimi amene akupindula nawo ndi ngongole ya NIF. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mayi Loveness Kamwendo amodzi mwa mtimbuka mdera la mfumu yayikulu Kapoloma m'boma la Machinga ali ndi chiyembekezo chonse kuti ulimi wawo uyenda bwino chaka chino. Mayiwa omwe ali ndi munda okwana maekala 21 akuti akwanitsa kuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga fodya, chimanga komanso mtedza ndi thandizo la ndalama zokwana 4.5 miliyoni kwacha zomwe akwanitsa kutenga pa ngongole kuchokera ku bungwe la boma lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NIF. Iwowa ndi mmodzi mwa alimi ochuluka m'maboma a Mangochi ndi Machinga omwe akusimba lokoma atapeza nawo thandizo la ngongole ya zaulimi kudzera ku bungwe la NIF. Kupindula ndipindula kwambiri chifukwa choti katundu mmene ndilili ndikangogulisa ndipindula ndalama zambiri. Komanso sindivutikira zina zotere zapakhomo panga ngakhale swana kuliphira ku sukulu sindivutikana nawo. Ndiye kuti umoyo wanga ukhala wosangalala kwambiri monga ngati ine mzimayi. Amalankhula izi pomwe wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo pamodzi ndi nduna zina za boma amayendera ena mwa alimi omwe apindula ndi ngongole ya zipangizo za ulimi kudzera ku bungwe la NIF. Imodzi mwa ndunazi a Patricia Kayinga Nangozo ati ndokondwa ndi momwe bungwe la NIF likugwirira ntchito zake poonetsetsa kuti mlimi aliyense akupindula kuphatikizapo amayi, ponena kuti kulimbikitsa amayi kukhala odzidalira zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya aboma kumbali yolimbikitsa chuma cha dziko. Limbikitsa azimayi onse amene ali kumidzi amene amaziyang'anira pansi kuti athe kulimba mtima kuti akhoza kupita ku NIF ukatenga ngongole zimenezi, ndipo anyamata amene agwira ntchito ku NIF ndi olimbikira kwambiri akufikira madera onse ndipo atsegula khomo kuti azimayi komanso anyamata kuphatikizanso azibambo akhoza kupita ukatenga ngongole. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la NIF a Harmony Mwavuli ati ndunazi zadzionera zokha ntchito zomwe bungwe lili kugwira zomwenso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anatambasula bwino pamene amalankhula mnyumba ya malamulo posachedwapa. Kwambiri nkunena kuti NIF yachilimika kwambiri kugawa ngongole mayi muno kumagawo onse a dziko lino. Kotero kuti chinakomera iwo kuti akaone wokha pa ground kuti kodi mukamati mwagawa ngongole ndizoonadi ndipo mwagawa kwa ndani. Moti tayendetsa minda ingapo ndi makasitoma athu angapo okhazonera kuti ntchito yagwirika ndipo ikugwirikabe. Moti kumbuyo kwangako mutha kuona kuti kuli fodya ochuluka kwambiri amene akuoneka chonchi chifukwa cha fertilizer amene NIF yapereka ngati ngongole. Nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso nduna yoona za maphunziro a msukulu za ukachenjede a Jesse Kabwira omwenso anali nawo pa ulendowu ayamikira ntchito yomwe bungwe la NIF ikugwira kudzera mu ndondomeko yopereka ngongole ya fertilizer kwa alimi osiyanasiyana. Owen Mavula, MBC Machinga. Atsogoleri a mipingo mdziko muno awapempha kuti akhazikitse njira zoyenera zimene zitha kuwathandizira kupeza ndalama monga kuchita mabizinesi ndi cholinga chakuti akhale odzidalira pachuma. Mkulu wa utumiki wa Transform World, mtumwi James Pryor ochokera mdziko la Australia ndiye wanena izi mu mzinda wa Mzuzu pamwambo amene amaphunzitsa atsogoleri a mpingo yosiyanasiyana mene angachitire mabizinesi, maphunziro komanso kusintha kaganizidwe. Jackson Chiyali wadza ndi ripoti. Pamene dziko lino likuyesetsa kusaka njira zomwe zitha kukweza chuma cha dziko lino, kuphunzitsa atsogoleri ochokera ku mipingo yosiyanasiyana pa nkhani za malonda, maphunziro komanso kagwiridwe ka ntchito zosiyanasiyana akuti ndi mbali imodzi yomwe itha kugwiritsidwa ntchito posintha komanso kutukula miyoyo ya anthu pachuma zomwe zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya aboma pa chitukuko a Malawi 2063. Poyankhula pamwambo ophunzitsa atsogoleriwa, mkulu wa utumiki wa Transform World mtumwi James Pryor anati dziko la Malawi lili ndi kuthekera kupita patsogolo m'magawo osiyanasiyana ngati atsogoleri a mipingo angapatsidwe mwayi ophunzitsidwa momwe angapezere ndalama kudzera m'mabizinesi komanso kusintha kaganizidwe pochita zinthu monga kusadalira nkhosa zokha pa chuma chawo. Mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo Mbusa Brian Kamwendo anati maphunzirowa akugwirizana kwathunthu ndi masomphenya aboma pa chitukuko a Malawi 2063 omwe cholinga chake ndi kukhala ndi Amalawi ozidalira pachuma komanso dziko lochita bwino mu njira zonse.
nthawi zambiri chimene chimavuta pakati pa akuluakulu achipembedzo ena osati wonse nkuyiwala kunena kuti pamene tikukamba za kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu tikadali pa dziko lapansi, pamene anthu omwewo ayeneranso kukhalanso ndi moyo umeneno ayenera kudzidalira pa zochitika, chifukwa kupatula kunena kuti ndi abusa komanso pa moyo wa tsiku ndi tsiku iwo omwewo ndi abambo, iwo omwewonso ndi anthu amene ndi amuna awo anthu, zimene zikutanthauza kunena kuti atumiki a Mulungu alinso ndi gawo lakuthupi limenenso liyenera kuti liwonikedwe bwino. Likaunikidwa bwino gawo limene lija likumakhalanso thandizo ngakhale kutumiki wawo. Ndi chifukwa chake utumiki wa Transform World uli thandizo lalikulu kwambiri, makamaka chifukwa chonena kuti ukubweretsa zinthu zonsezi pamodzi ndi kuzilumikizitsa kuti pasakhale kutayika pa ntchito imene atumiki a Mulungu akuchita. Mlembi wa Mzuzu Pastors Fraternal Bishop Monica Nyondo anayamikira ntchito yabwino yomwe a Transform World akugwira, ndipo ati maphunzirowa awathandiza kuti akasinthe madera komanso mipingo yomwe akuchokera ndi uthenga oyenera. Maphunziro amenewa akutiphunzitsa mzinthu zambiri osati m'Bible mawu a m'Bible okha, but akuphunzitsa chikhalidwe chathu ndi mmene ifeyo tingatengere mawu a Mulungu kapena mmene tingathandizidwire moyo wathu wa siku ndi siku. Mavuto ena amene takhala tikukumana nawo amasoweka upangiri ngati umenewo, amasoweka knowledge mzeru ngati zimenezi. Tiyere tikachoka pano kungotha training imeneyo tikusimikizani kuti Malawi sakhala chimozimozi. Atsogoleri a mipingo osachepera 200 kuchokera ku mipingo yosiyanasiyana ku chigawo cha kumpoto ndi omwe anali nawo pa maphunzirowa. Jackson Sichali, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo koma osewera ake kukhala mayi ya Scorchers yagonjetsa Zambia ndi zigoli 3-2 pa masewero opimana mphamvu pa bwalo la Rays mu mzinda wa Lusaka. Awa anali masewero achiwiri a matimu awiriwa, pamene oyamba Zambia inapambana ndi zigoli 2-2 la Mulungu lapitali. Praise Majawa walemba ripoti limene akuwerenga ni Norbert Jameson. Pa masewero omwe tinawatsatira pa tsamba la mchezo la bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko la Zambia, Rachel Kundananji anatsogoza Zambia pa mphindi 6-6, koma timu ya Scorchers inabwera yamphamvu mchigawo chachiwiri. Rose Kabzere anagoletsa chigoli chofananira na mphamvu patangopita mphindi 2 za chigawochi. Faith Chinzimu anamwetsa chigoli chachiwiri cha Malawi patapita mphindi 56, pamene Sabina Tom anagoletsa chigoli chachitatu. Zambia inagoletsa chigoli chachiwiri pa mphindi 79 kudzera mwa Rachel Nachura, koma sichinali chokwanira kuletsa Malawi kupambana. Mphunzitsi wa Scorchers Love Mofaziri anasintha osewera asanu pa timu yomwe inagonja la Mulungu, pomwe otchinga pa golo Mese Sikero, Rose Kabzere, Leticia Chinyamula ndi Sabina Tom sanayambe masewerowa. Temwa Chawinga sanapezekeretu pa masewerowa. Kabzere yemwe amasewera mu timu ya Montpellier m'dziko la France, komanso Tom yemwe wangochoka kumene ku timu ya TP Mazembe omwe anachokera panja anathandizira kuti timu ya Malawi isinthe kaseweredwe kake. Zambia ili pa nambala yachinayi muno mu Africa, pomwe Malawi ili pa nambala 33. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Boma lati lipereka ndalama zakunja kwa makampani amene amapanga katundu ofunika kwambiri mdziko muno, kuphatikizapo amene amagulitsa mabero azovala zakaunjika kuti vuto lakukwera kwa mitengo mwachisawawa lithe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati ntchito yosamutsa anthu amene akufuna kudzavotera malo ena kupatula amene analembetsera pa chisankho cha pa 16 September yayamba bwino. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo ya akazi Scorchers yagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 3-2. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, tikufunirani tsiku lopambana. The D-Day.
18th April 2024. Agenda: Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals.